Hayırlı gün, kadirli tuğanlar, dostlar, kollegalar. Başkurt halkının oğlu Artur Şahidin oğlu Suriyanda yuvaltman künderdele yerge şaulap yalt kileyini. Kuyt asqıhıd akman tukman buranı, yer menen kupte birge kuştu. April başın tevgi kup kukrevleri titretti, yaşın yaltlaudары yaktırttı. Tabiqatta bunday garaset bik hirek yıldarda gına bula dep hitkendi kişiler. Şunun uydarinse yaxşıga yuranılar. Uya kukter yaltlap, gürhüldep onun yenin karşı aldı. Guya ihlas hem tımgıhıd yeni faninin yamına kuşlaştı. Şulay deneler. Şulay dep hınga yolga adattı ona gaziz Başkurt halkı. Utergen arığı, Hayvullar rayonun Özem ağlı. Bütün Respublikanın kelgen mengерлеген zamandaşları kabirine bir uz toprak kalırga, il rahmetin aytırga, il hasretin yetkirerge tileni. Artur Şahidin oğlu Surin, Башкортостан Республикасының атқаданған оқытушысы, Ресей Федерацияның ортақ профессиональ білім беру алдыңғысы, халық мәғарифына тоғры хезмәте өчен Ушинский медалына, Михаил Шолохов исемендәге Ядкар медалына лайык ардаклы шәхес. 7 елдан ашу Башкортостан мәгариф министр урынбасары вазифасын башкара. Ең хызганып, яне тәне менән бирелеп, республика өчен олы эшләр менән янып йөргән удаманга көтмәгәндә ката авыру була. Һәр укучы бала, һәр укытучы, һәр ата-әсә өчен кайгыртусан, хәстәрлекле ил агасы булды танылды Артур Шахидин улы. Оның вакытһыд вафат булуы халык өчен олы югалту булды. Бүген оның хәтер һәм хөрмәт кисәһенә тугандары, дуслары, фикердәшләре килгән. Күңелдәрдә яңа йылы истәлектәр тулкына. Һәркем оның якты рухына изге теләктәрен багышлай. Артур Шахидин улын искә алып, 1 минутка гына тынтырып алайык. Hayırlı gün. Артур Шахидин улының һөйкеле катыны, балалары, ен-ен сәкләре, апайы, һылыулары.
якын тугандары, дустары һәм уны хөрмәт иткән бөтәбез дә, һәммәбез дә. Бүген бу кисәгә без бик тулкынланып килдек, чөнки үзе эргәбездә булмаһа ла Артур Шәйхетдин улы безнең йөрәгебездә үзенең яктылыгы, яхшылыгы менән уелып калды. Уның Башкортстандың мәгариф өлкәһендәге хезмәте баһалап беткеһез. Ул педагогия колледжын етәкләгәндә лә Башкортстан Республикаһы мәгариф министры урынбасары вазифаһын биләгәндә лә ал-ял белмәне, үзен йәлләмәне, тынгыһыҙ булды. Бигрәк тә уның башҡорт мәктәптәрен уҡытыу һәм башҡорт телен өйрәтеүҙең кимәле буйынса ҡуйған маҡсаттары бик оло баһаға лайыҡ. Ул сит өлкәләрҙән дә ҡайтып инмәне һәм бына ошо үҙенең вазифаһына бәйле сараларҙы әҙерләгәндә ул төп ойоштороусы ла, ҡатнашыусы ла булды. Һәм ғөмүмән бына яҡташым булараҡ та әйткем килә инде, беҙҙең Хәйбулланан заманында Роберт Мутиғулла улы ла мәғариф министры урынбаҫары булғайны һәм Әбделмәнов ағай ҙа Өфө ҡалаһының мәғариф идаралығын етәкләгәйне һәм бына уларҙың ҡулынан бына ошо изге эште дауам итеп, алып китеп, бына беҙҙең үҙебеҙҙең тиңдәшебеҙ булған Артур Шәйхетдин улы мәҫәлән миндә оло ихтирам уята торғайны, сөнки һәм бына Сәрүәр ҙә Гөлһиләһе сағыштырып, бына беҙ осрашҡанда ағайҙар менән тип әйтә торғайны инде. Һәм ул үҙенең теге төп вазифаһында ғына түгел, көнитмештә лә дуҫтар менән аралашыуҙа ла бына шул үҙенең алған һабаҡтарына һәр ваҡыт тоғро булды. Һәм әлбиттә бына Фәнил ҡайҙалыр сығып китте. Беҙ Сипайловала күрше генә йорттарға йәшәп 90-нсы йылдарҙан бик яҡын дуҫтар булдыҡ. Һәм яҡташым Вәзәм ауылынан минең тыуған Аҡюл ауылыма яп-яҡын ғына беҙ 15-нсе йылдың йәйендә Шәйхетдин ағай менән уның әбейен инеп Фәнил менән күреп сыҡҡайныҡ һәм йыл һайында Аҡюлға ҡайтһаҡ Артурҙың ҡәберенә барабыҙ һәм уны иҫкә алғанда бына бүтән бер кеше лә улай түгел, әммә ул гел рухы менән янға килә кеүек инде. Шундай үҙенең йылылығы менән, бына ул беҙҙең менән бергә йәшәгәндә, аралашҡанда булған йылылығы менән теге ҡағылып киткән һымаҡ була инде, ел наҙлаған кеүек, моң наҙлаған кеүек. Шуға мин уйлайым инде, беҙ бит инде теге донъяға әҙерәк марксистик тәғлимәт күҙлегенән дә ҡарайбыҙ, ләкин инде ябай бәндә булып ҡарағанда бына уның урыны йәннәттә һымаҡ миңә тойола. Шуға уның бына шул сафлығы, бейеклеге, кеше булараҡ бөйөклөгө килеп ҡағыла һымаҡ тойола инде. Һәм ул ныҡ ихлас булды. Мин уны гел генә бына Гөлназды етәкләп балалар баҡсаһынан ҡайтҡанда, мин эштән ҡайтҡанда бер генә осраша инек һәм ул гел бына йылмайып Гөлназды етәкләп килә ине. Бына уның шулай бала янында гел йылмайыуы, бына алсаҡ булыуы, атай булараҡ бына уның баһаһын шул тикле күтәрә ине һәм ул ысынлап та бына улдарына ла шундай терәк булды һәм әле лә үҙенең булмышы, үҙенең өлгөһө аманат булып ҡалып, ул әле һаман да уларға оло таяныстыр һәм улар ғаиләһе, туғандары әллә ауыр ваҡытында уға таяналарҙыр тип уйлайым инде. Һәм ул иҫ китмәле иғтибарлы булды. Бына Фәнил ауыр дауаханала ятҡанда, хатта беҙ аптыраныҡ инде, нишләп килмәне икән Артур Шәйхетдин улы тип, ул үҙе лә шул ваҡытта ауырып ятҡан һәм шул уның ауырыуының башы ине. Шуға күрә уның тураһында бик күп һөйләргә була, дуҫ булып та, рәсми күҙлектән дә, яҡташ булып та. Бында әле уның тураһында һүҙ әйтергә теләгән кешеләр бик күптер тип уйлайым. Шуға бик матур һөйләгән мин. Шуға мына бөгөн уны тағы ла бер иҫкә алып, мин уйлайым инде беҙ үҙебеҙгә лә, үҙебеҙҙең күңелебеҙгә лә таяу алабыҙ, терәк алабыҙ, сөнки теге төрлө ваҡыттар була һәм был донъяла ҡиммәттәр ҡайһы ваҡытта
офок түнкәрелгән һымак табылып китә инде, кайһы якка, кайһы кыйблага атлап китәргә белмәй тораһың. Кеше булып калгы килә һәр вакытта ла, үзеңнең эшеңне башкарганда ла югары булып калгы килә. Һәм бына ошо Артур Шәйхетдин ул кебек кешеләрнең безнең язмышыбызда булуы шундый вакытта мына юл күрһәтеп тора һымак инде. Мына сынлап та теге йондызларга караган кебек бер угала карайбыз инде. Һәм сындан да теге кешенең яны йондызларга усат диләр, галимдар әйтәләр бит инде, атомга әйләнеп йондызларга китә дип. Сындан да бына ул йондыз һымак булып калды, йондыз һымак булып яшәйсе. Сурин Артур Шайхетдинович родился 6 июня 1958 года в деревне Мало-Арсангулово, Вазям Хайбулинского района. Учился в Абишевской средней школе. В 1980 году с отличием окончил агрономическое отделение Баймакского сельхозтехникума. В 1976-1978 годах Артур Шайхетдинович Сурин служил в армии. В 1980-1986 годах заочно учился на биологическом факультете Башкирского государственного университета. С марта 80 по август 81 работал учителем биологии и химии в Абишевской средней школе Хайбулинского района. С августа 81 по 90 год Сурин работает в Уфимском педучилище номер 2. С 1992 года реорганизовано в Уфимский педколледж номер 2 воспитателем и преподавателем химии и биологии. В 1990 году назначен заместителем директора по воспитательной работе. В 1992 году заместителем директора по учебной работе. В августе 2001 года Сурин назначен директором колледжа. Под руководством Сурина на базе Уфимского педколледжа номер 2 с 1992 года работает годичный подготовительный курс для учащихся сельских школ. Открыт музыкально-педагогический факультет Башгосуниверситета. С июля 2005 по март 2012 года Артур Сурин работал заместителем министра образования Республики Башкортостан. Вел большую работу по организации изучения башкирского и других родных языков, обеспечения учебно-методической и учебной литературой школ республики, по организации воспитательной работы в общеобразовательных учреждениях и учреждениях дополнительного образования и по развитию массового спорта среди молодежи республики. Артуром Суриным координируется и выполнение межправительственных соглашений между Министерством образования Республики Башкортостан и органами управления образованием 14 регионов Российской Федерации. За достигнутые успехи Артур Шайхетдинович награжден почетной грамотой Министерства народного образования в 1987 году, нагрудными знаками отличника образования Республики Башкортостан в 1992 году и почетный работник среднего профессионального образования в 2003 году. Ему присвоено звание «Заслуженный учитель Республики Башкортостан» в 1997 году. والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم جماعات. Артур абайымызға 5 жылда 5 лет. Біраз мы собрались еске алырға. Құран кәрімде айтты, пейғамбарымыз да айтты, татарский все понимают, да? Могу и по-русски говорить. Когда вы здесь живете на этом свете, чтобы после вас какой-нибудь след, чтобы осталось. Прям артыңызда бір із қалсын. Чтобы яқшы сөз біле еске алырдық. Шундай абайым бола тұрғаны, шундай ұстазым бола тұрғаны, такой у меня учитель был, такой у меня брат был, такой у меня дед был. Она что вам говорит, я смотрю, мында уже, считай, молодых нету. Барығызда, особенно хикмет. Уже хикмет деген вақытта, здесь уже мудрые из мудрейших собрались. Қарағыз. Вот так просто нам берілмей. Мудрый болу үшін, сколько надо учиться. Аллах Тағала айтты, бишіктен ләхітке қаттық учиться. Егер оқымасақ, біз артта қаламыз. Арашуан көре, кеше яшаған вақытында я артынан бір изгі бала, я артынан оқып қалған шәкіртлері, ученики, или же он дерево сажает. Дерево деген вақытталар, просто это дерево, которое плоды дает, которое птицы и люди кушают. И какое-нибудь там хорошее дело делает. А на что вақытта
только хорошим словом поминают. И зачем поминаем? Чтобы не забыть. Знакомых видим, родственников видим. Но не только в год один раз нельзя поминать. Самый минимум, хотя бы в неделю 2 раза поминаем. Не обязательно вот так собираться. Это четверг вечером, и вот сегодня пятница. Вот эти души выходят. Люди этого не видят. Аллах сами выходят и своим знакомым ходят. Квартира, к домам ходят. Кто-нибудь не вспомнит пикантов. Им сейчас Артуровика. Шунды кише, ему пить, кушать не надо. Ему только молитва. Хватаным, балам, дусларым искал алмаз пиканты. Она что говорит, а что им, какой молитву делать? Не дуа кылыргаты. Самый лучший дуа для них. О Аллах, он ведь мой друг, он ведь мой муж, он ведь мой папа, они ведь меня воспитывали. Аллах, прости его грехи. Вот это надо просить. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب الصغير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاغترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا ربهم Barcha alemde udun yaratışısın. Yerlerinde, köklerinde, aylarında, kıyaşlarında, şu yer üstünde Rabbim. İn artık etip Adem balasını yaratışısın. Sine gine ibadet kılabız, sine gine yardımcılar. Şu Kur'an Kur'an'ı bizi in evvel, şu dünyamızga rahmet tip verilgen Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhlarına bağışlap, Peygamberimizin şefaatine, Kur'an şefaatine ham Rabbim Allah özündün adidarın kurganası. Ham şu ayetlerimizde Rabbim Artur Şeyhiddin ulun ruhlarını Allah bilse. Ruhlarına bağışladı. Ham
Артур абыйымыздың әти-әниләренә. Кто вас здесь сидит, кто от нас молитвы ждет, для всех, поняли? Теги отдельно Артур абыйга түгел, Артур абыйымыздың, у него в этом году 5 лет. Прям для всех, даже один буква из Корана на весь земной шар хватает. Чтобы вот эти молитвы, которые вот все мы от души дуга делаем, Аллах Та'аля, как райские сады, чтобы предподнес, от жены, от близких, от детей. Альхамдулилля, такой вот прекрасный месяц Аллаха нас вспомнили. И кто есть, нас вспоминать. Она что говорит, как вы будете, вам же также люди и дети ваши такие же будут, Аллах. И чтобы судный день, киямет күндәрендә, гүләп янып аткан тамукларын, мизандарын, сират күперләрен күрмәйсә Раббым. Пәйгамбәребезнең байрак астында әшһәду ан ла илаха иллаллах ва әшһәду анна Мухаммадан габдуху ва расулух дип, вак йөз белә, тулы иман белә Раббым Алла, үзеңнең мәңгелегендә ирләребез, хатыннарыбыз, балаларыбыз, әти-әниләребез, дусларыбыз, пәйгамбәрләр бергә Раббым Алла, җәннәт түрләрендә булырга насыйп итсен, я Рабби. Сәрия апай, үзеңә Аллаһта ярдәм берсе, балаларың бар, балаларыңа сау исәнлек. Всем спасибо, чтобы Аллах самый первый, чтобы дал самое большое богатство, это вера. Ғұмыр жылдарын өткен сапта кімдерді гына сұратмайын, һәм кімдерді гына ұралышмайын. Байтақ жылдар өткәс, бір мезгілге тоқтап, бұл мезгілдерін өте қатып қандығына көйіп алған, өзіңе бір асыш яғандай бұлағын. Кімдерділер бүтінлей етлемейін, әйтігінде дүнге әдді бір қасамда ұсыраштырмаған, Пайғаларының исем шәріктері тіл ұсындағына әммә қатырдан юылғандай, юддәрі бұйғындары көптен томан ісіндегілей айырлық танырық түгіл. Әбіна бір түркім кішілердің енің мінен бір ойниетті, бір рухи басыш мінен яшағандардың гіне орны башқа, көңіл түрінде. Изгеліктері, рухтары яқты, сехри нұр болып, ені ұдата бара. Бұңғылар хақында әлбетте бүгін мұна өте алып барыла. Олар турасында әйткәндә, мәңгілік маяк болып, көз алдына изге көңілді кіші, Башқұртстан Республикасының Мәгариф министрі орынбасары, Башқұртстан Республикасының атқаныған оқытушысы, Башқұртстан Республикасының Мәгариф алдыңғығы, Ресей Федерациясының урта профессиональ білім берудің мақтаулы хезмәткәре Артур Шәйхетдин улы Суринтың яқты хана келіп бата. Намытлы, ғәдел, кішілеклі һәм кісілеклі, жауаплы болу менән башқалардан айырылып тұрыр ине Артур Шәйхетдин улы. Хөрмәтле туғаныбыз, хөрмәтле коллегабыз, hürmetli yeteksibіз, yakın kişilik turağında өткен заманда һөйләргә мәҗбүрбез. Чөнки апрель айдарының кояшлы көннәренең берендә моннан 5 ел элек Артур Шәйхетдин улы арабыздан китеп барды. Янә биткес йөрәк өшеткес хәбәрне ишетү безгә уның тугандарына, якыннарына, коллегаларына бик авыр булды. Ходай тарафынан бирелгән кытка тормыш юлын ябай укытусынан башлап, Артур Шәйхетдин улы Башкортстан Республикасының Мәгариф министры урынбасары дәрәҗәһенә тиклем күтәрелде. Ул хезмәт юлын Хайбулла районы, үзенең туган районы Әбеш урта мәктәбендә
биология укытучысы булып эшләй башлай. 1981 елдан 2005 елга тиклем икенче Өфе педагогик колледжында укытучы дәрәҗәһеннән директор дәрәҗәһенә тиклем күтәрелә. 25 елга якын гомерен гыйлемле отта укытучылар әзерләүгә, берничә буын укучылар күңеленә милләт ятмышы өчен җаваплылык, телебезне, илебезне, изге йолаларыбызны, акылыбызны хаклау күк уй теләкләрне алган улы шәхес тәйин ул Артур Шәйхетдин улы. 2005 елда Башкортстан Республикасының Мәгариф министрының урынбасары итеп тәгаенләнә. Уга милли мәсьәләләрдә мәгарифте укыту әсбаплары белән тәэмин итү, балаларның ялын һәм һаулыгын хаклау һәм башка өлкәләр буенча җитди эшләр аткарырга туры килде. Республиканың кала районнарында тугандаш халыклар күпләп яшәгән өлкәләрдә мөһим мәсьәләләрне хәл итү буенча ничә тапкыр йөреп сыгырга туры килде Артур Шәйхетдин улына. Рәсәй кимәлендә узгарылган сорауларда ул бик ихлас катнашты. Үзенең ялкынлы телмәре белән сыгыш яһай торган иде. Ошо еллар эчендә уга күпме мәгариф өлкәһендә мәдәни сорауларда катнашып, үз һүден, үз фикерен, изге теләкләрен җиткерергә туры килә торган иде. Артур Сурин мәгариф министры урынбасары булып эшләгән елларында милли мәгарифкә үтә тус өлеш индерде. Шуларның кайһы берәүләре генә туган телләр буенча республика, район кимәлендә укучыларның күренекле шәхесләргә багышланган төрле укулар, гыйльми-гамәли конференциялар үтеп торды. Туган телләр буенча укучыларның форумы киң юнәлеш алды. Регионара башкорт теле һәм әдәбияты ел укытучысы конкурсы югары кимәлгә күтәрелде. Республикала татар теле һәм әдәбияты ел укытучысы конкурсы узгарыла башланды. Дәүләт теле буларак башкорт теленнән олимпиадалар оештырылды. Бөтен Рәсәй кимәлендә башкорт теле һәм әдәбияты укытучылары туган телләр конкурсында актив катнашып, призлы урыннарга лаек булдылар. Яңа федераль дәүләт стандартларына ярашлы укыту әсбапларын эшкәртү өстендә ул зур эшләр атқарды. Тыныс холкы, коллегаларына, укытучыларына игътибарлы булуы менән Артур Шәйхетдин улы игътибар яуланы. Уның менән фикер алышу, җитди мәсьәләләр турында сөйләшү авырлык тудырмай иде. Ул кешеләрне тыңлай, аңлай белде. Тормышта килеп туган авыр мәлдәрдә, кәңәш кәрәккән сактарда Артур Шәйхетдин улына килә һәм һәр вакыт акыллы кәңәш, иптәш үзе, ипле караш, эшлекле тәкъдим ишетә торган идек. Кешенең уңыш куанычларына ул һөенә белде, кайгыларын уртаклаша иде. Улы шәхес, кадерле туганыбыз, кадерле коллегабыз, уның менән аралашкан кешеләр, изгелеген һәм файдалы кәңәшләрен күп туйган якындары, меңәрләгән укытучылар йөрәгендә Артур Шәйхетдин улы аерым урын биләй. Һәр кем күңелдән генә булһа да сикер рәхмәтен белдерә, якты рухы алдында баш ия. Башкорт халык яры Аргымак талһы дигит малы дигән ярды башкарып дим. Kuhudarım
яшіңе дәуі сықыманы малы дағдау егеді яшіңе дәуі сықыманы Xayrlı gün, hürmetli оқушылар, hürmetli оқытушылар, hürmetli жюри ағзалары һәм шақырылған қонақтар. Ысынлап та бүгін Башқұртстан Республикасында балалар үстінде, оқытушылар үстінде, ұлылар үстінде ұлы байрам. Біз барыбыз да яратып көтіп алған Урал батыр эпостын яттан ятлау конкурсында биылғы жылда Туймазы yerінде ұсыраштық һәм шуға барыбыз да бик шатпыз. Дүнияның немесіне генә қарамастан бұл конкурс давам итәсәк һәм ысынлап та елдан ел яшьләрдән күбрәк катнашулары безне бик куандыра. Яңарак кына Сибай калаһында зур фәнни-гамәли конференция булып үтте. Һәм ошо халыкара конференцияның тулыгынса Урал батыр эпосына багышлануы һәм ошо конференциялар бик күп илдәрдән галимнәрнең катнашуы буга бик зур дәлил. Хөрмәтле катнашучылар, хөрмәтле укучылар, һезгә Мәгариф министрлыгы ягыннан үземнең исемдән матур итеп сыгыш яһарга теләйм. Ходай Тәгалә теласкысы бирһен. Моны бит табигатьтә күреп тора. Без кайдан, шул райондан дип әйтерлек итеп сыгыш яһуга теләр. Ни була? Барыгызла сыңгылдан байрам менән, байрамнар мөрәк булһын, бөтәһе изге булһын. Байрам менән. Абруйлы жюри эпосты ятлаган 56 сыгыш яһаусының араһыннан айрыса оста һәм тулы һөйләгән кыбайырчыларны билдәләй. Иңүсләр араһында Учалынан Элнира Заһидуллина, Сибайдан Әлия Әминева, Баймактан Ильяс Даутбаев, Илештән Лияна Галиуллина, Әбиялилдән Дәүләт Сафин, Күмертаудан Инсаф Ямилев, Туймазынан Айдар Камаловтар алга сыга. Гран-при бүләгенә Хәйбулла районы Әбеш мәктәбе укучысы Газиз Ишмөхәмәтов лайык була. Күрдегез барын күл менән, һау уртлаган авылыма, тыюдар тулды яу менән. Йөрәгемдә телделәр, кулдан көсте алдылар. Уландарым һезгә әйтәм, таңла илем һиңә әйтәм. Ир арыслан булһаң да, батыр беләкле тауһаң да, иледә йөреп ил күрмәй, тубыгыңдан кан кисмәй, йөрәгең батыр була алмас. Явызга юлдаш булмагыз, кәңәшсез эш кылмагыз. Мин нәрсәгә нерләрдә кешегә байман табыгыз.
Казанлы усакта, таш мейестә аш әзерләнә, икмәк пешә. Хәйбулла районының Вәзәм авылында гына түгел, Көньяк Уралдагы Үсәргән, Түнгәвер, Кыпсак, Бөрьән һәм башка башкорт ырулары бүген дә усаклык яки аласык дигән яйгы каралтыны иркен куллана. Гаиләнең тазалыгын, уңганлыгын, тыныслыгын һәм сәламәтлеген яйгы усаклыкка карап та белеп була диләр. Яшьләргә кирәк инде. Яшьләр бит эшләре күп хайыр һавалар. Зүртәр эсәр хайыр һавалар бит инде. Яшьләр хәзер урам тутырып сәскә үстерәләр. Шул. Эстәлдәге музыканы уйнай белмәйбез икән, бергә сакта күңеллектән, әйберен белмәйбез икән дигән. Менә шулай инде безнең тормыш. Үзебезчә яшәп ятабыз. Матур итеп, утякыш синләр. Кырда булды. Бер дә уратып булманы. Далала яшәмдә менә үзебезнең өй артында утыра торганы, таштан эшләгән баягы миесе дә таштан булды, усагы да таштан булды. Шуннан 4 күнә кыймалы зур казаны була торганы. Әнә шунда мине хабарам белән бу усакка утяганда усакта көлү кызгас икмәк күмеп пешерәһең күлүне. Усаклык яки аласыктарда ашу әзерләнә, кул эшләре эшләнә, кунак төшем гөрләй, радио, телевизор, интернет үткәрелә. Заманса төзелгән усаклыктарда газ, һау үткәрелгән, ашау, ял итү, уйнау һәм йоклау өчен урыннар бүленгән. Хуҗаларның осталыгы һәм фантазияһы заман артыннан калмай. Димәк, усаклыкка күсү юлаһы безнең башкорт халкында әле озак дәвам итәсәк. Дөньялар гына имен матур торһын. Усаклык, утяккыс, аласык, ситән, казанлык, яйләвес, хөттүк яки тышмиес. Улым, әйдә, йырлап алайык әле. Ослай. Үрәләнеп яуга салаватын аткайы. Ай-ай, малкайым, топ-топ-топ туякайым. Ай-ай, аткайы, топ-топ-топ туякайы. Ай-ай, аткайы, топ-топ-топ туякайы. Min arayında izlerken betaatlara zor rahmetinde bildirim. Bir şunday konakla kaşayla bedene sebilabız. Bildirim ol
Атай орнына икенсе атай булды. Сөнки ошында оқуға келдім мен. Килгән беренче елда еңгәймә каршылап. Әлемгә хәзерге интернетте вакытында беренче мәктәпне апарып қойды. Икәүләшеп шуннан һуң инде бер кадақларын һөйләйм. Авыл мәктәбенә килгәч, рус газеттан капылына диктант алдылар. Шуннан мин насар билдер яздым. Агайым килгән, агай мин бу мәктәптә укый алмыйм, кайтам. Шуннан агайым инде без булдыра алмаган эш бармы ди. Әзрәк кенә бер ката хезмәт иткәйне, шунда ук танышларым. Тырыша укып, шуннан үзебез районга мотор бергәс булып, 26 ел стаж эшләп, Аллаһка шөкер, хәзер алдамын. Шуның өчен агайыма, еңгәмә тәгъзир зур рәхмәтемне белдерәм. Агай буларак безгә һәрберебезгә уның һәрбер кәңәше алтын нурына бәрабәр иде. Һәрбер эштә кәңәшләр торгайнык. Шуннан хәзер вакытта мин аның һәр вакыт кәңәше һорайм, һөйләшеп көрәм. Кайварда әрләп торам инде, ничек шул тиклем удымда хакламаның. Инде хәзер шул тиклем кадерле, кәрәкле кеше. Балаларга кадерле, оның һәр әйткән үзе һәр вакытта бүгенге көндә лә бик зур фәһемле булып тора инде. Шуның өчен оның һәрбер ердә кайдалы барып нитәк мин әлләни үземә агайыма акчамаганым, акчаларым күп кешеләрне акчатып, шул тиклем акчаганым бит дип агайымда күргәндә мине һөйләр, мин шуга шул тиклем горурланам. Агайымның исенә тап төшермәгәнбез дип уйлыйбыз. Һәр әйткән һүзен yerine үткәрергә тырыша торгайны. Әйтәм бит, мин әзгәнә бер нимә көйрән, яле куй. Тоғызлық алышлы қашылығым ұлайтмәлі деген біліп, күлтірі тұрғайны. Әрбірімізге шаяқтық есендер ұша тұрғайны. Шыны көтіп алып, қуанып тұра тұрғайны. Ол біздің үйде әрбіріміздер еңгеймен бірге, балаларымен бірге кәдірлі қонақтар болды. Әзіргі вақытта біз оларды қуанып, бірге қатышып, яшәгәнебезгә қуанабыз. Осы татулықты ағайым, апайым бізге болдырды деп ойлайым. Атайым әсейімден қала, олар бізге шул тиклем матур тәрбия беріп, фәһемле фикерләрен әйткәндәренә шул тиклем рәхмәтлебез. Ошо сараны үткәрүчеләргә, оны ихтирам итеп килгәндәргә барыгызга зур рәхмәтебезне белдерәбез. Һәр вакыт без оны изләйбез, агынабыз, тыныс гына йоклаһын, яни яннәттә булсын дип изге теләктә калабыз. Рәхмәт барыгызга. Мин олы апай буларак тәүдә Сибай каласында урнашкан авыл хуҗалыгы техникумына агроном һөнәренә укырга бардым да, кустым 10 класста тамамлагач, оныңла үземнең янына укырга сакырдым. Шуннан һуң мин тамамлап, ул армияга алып киттеләр. Армияга алганда ул телеграмма һуп ебәргәйне. Мин эштән барып килгәнчә өлгермәй калдым. Армияда 2 ел хезмәт иткән вакытта 2 тапкыр отпускка кайтып китте. Ул бөтә эште yerine yetkереп эшләй торгайны. Шу армияда сакта уга урына ниме Закарпатьега хезмәт итте. Свалева дигән бәләкәй городта военный частьлар городтан 3 километр алыслыкта булды. Почтальон булып частьларына почта ташыны. Шул вакытта кигән арала ул бәбигә өйгә әсәйемнәргә посылкалар ала торгайны. Шул посылканың мин хәзердә хаклаганым на Украина. Украина СССР элбитинде мына Ужгород менен Мукачева эргәһендә ошонда булды. Шунда служба итте. Ошо миңа карта яулык халык подарок иткән команда истәлек булып тора иде. Шул икенче тапкырына отпускка кайтканы Ленинград өлкәһендә уларның учениеһы булган. Шул учениега буларның артиллер часында служба итеп
вычислитель болғанда бұлардың алға сыққандар шуға оларды учениеға бергенде Ленинградқа, онда Мәскеуден де представительдер болған. Шуға ул бір тапқыр болды тиһә, ну пусть он уже заслужил дип, икенсегә ел ярым хезмәт иткәч кайтты. Шулай, оның яшьтән дә шулай тырыш булды. Бізді армияның арқасында сәнғат академияны оқырға енгіз қарап, өте ейі бізді туғандарды мен ұрымырдан кегес атай сейді, ағайдар да ерақта олы кетенде шуға ол бізді қарап, енгенмен қонаққа сатырып бізді әр уақыт туғандарды бірләштіріп, шулай көрәтіп, ери тұрғайны шуға бик юқынау оны әдір шуға келесекте шу бір-бір біліп, туғанлар бір-бір шулай аралашып, келесектері ешейік олай еткенсе шулай түп ерін оның иттелігіне әм шейхтің отай иттелігіне атай ұрты. Ataylı yurt, ataylı yurt,
Düzdeki bile malıyım, Akkayılıyım, tuğansılıyım, Pişiriyim, ballıyım, Akkayılıyım, yıllıyım, Uzağında hürmet ul, Arvalıyım, salağılıyım, Bu yurttan biz gitmek ol. Hürmetin haklağın, İzgiyat nurlayım, Balalıyım, Kurayılıyım, Daryanmalıyım, yarılayım. Hürmetin haklağın, İzgiyat nurlayım, Balalıyım, Kurayılıyım, Daryanmalıyım, yarılayım. Tufan karşı ağılan, Tuğansıl yurt kunaksıl yurt, Fatiha'nı bir balvan, Bismillah'lı aziz yurt. Hürmetin haklağın, İzgirler kuralıyor, Balalıyor, Kurayılıyor, Daryanmalı, yaralıyor. Hürmetin haklağın, İzgirler kuralıyor, Balalıyor, Kurayılıyor, Daryanmalı, yaralıyor. Balalıyor, Kurayılıyor, Daryanmalı, yaralıyor. Akkayılıyor, izgiliyor, Atayılıyor, izliyor, Bismillah'ı aziz yurt, Bu yurttan biz gitmek ol. Üfüge küsüp bilgeste, Kayda barga bilirmay, Propiska bilirmay, Artur Agayga bargayla, Apşitena Propiska bilirmay, Şu günden daklap tanışıp bitir, On beni her vakit şunday konat koya turgaydı. Şamin 50 günde onu her bir yerden kayda görüp kalhamda mene şu ko'ngilga yardakka olib ketadi. Ol mene her vaqt aytib turgaydı. Qostim, hep oyun kuralları bizim halka gerek, ballarga köbürek üretilger tanış dibinde. Hem şunu men özüme ko'ngilime alıp koydum. Hem endi men paydagana bolsam da ballardan, birekli ballardan başlap, ölkönlerge tikilip kayda nendegen yerde bolsam da her vaqt üretilge tırışam. O aytib turgaydı. Hine üretkenen yokka sıkmay, ular Allah bilha, hinin belekey üretseklerin kilesekte, hine yolunda devam etirler. Hem de şöyle kanat koya turgaydı. Şunun için men onlarga yılı itip itki alam. Her vakit
өзіме сондай тігі орнына қаларлай кіші болды, һәм өзіме жолыма оның острауы мене юққа болмады. Һәм оны қолмада ойнағанда да қалам. Сәрвапай көп конкурстарда болуға тура келеді һәм несекре болмағын осы бұл дүнияла көбірек изгі ішлерді ішлеп қалдырып, ішлерге керек деп хағымта өзіме хағымды. Оны Артур ағайдан яқты еттелігіне осы ол яратқан композицияны мен ойнап жетіріп кетем.
бында үҙебеҙҙең милләттәштәр Артур Шәйхетдиновичтың беҙҙең өсөн дә ҡәҙерле булған коллегабыҙҙың туғандары, иң яҡын кешеләре һәм иң тәүҙә әлбиттә Сәрүәр Рәшитовна ғаиләһе, ҡатыны оҙаҡ ҡына беҙгә эш буйынса тығыҙ бәйләнештә эшләргә тура килде. Мин был мөмкинселек ошо үҙемдең тормошомда ундай мөмкинселек килеп сыҡҡанына һәм Артур Шәйхетдиновичты яҡындан коллега булараҡ, дуҫ булараҡ белеүемә үҙемде бәхетле дип һанайым. Уға һәр ваҡыт һоҡланыуыбыҙҙың сиге булманы. Берҙән уның бына уҡытып, унан һуң педагогик училищеһында тәжрибә туплап килеүе, Мәғариф министрлығында министр урынбаҫары булып эшләрлек өлгәшкән, етешкән шәхес ине ул. Шуға күрә ул үҙенең эше буйынса, бына милли мәсьәләләр буйынса, милли мәғариф буйынса йөҙөп эшләне. Шул хәтлек егәрле булды. Ярһып сапҡан ат һымаҡ. Һәр ваҡыт ул кеше үҙ урынында дип әйтәләр. Артур Шәйхетдинович ысынлап та үҙ урынында булды. Әлбиттә, был тормошта төрлө хәлдәр булып тора. Бына беҙ тел буйынса комиссия менән бик күп райондарға сыҡтык, ҡалаларға сыҡтык, төрлө хәлдәргә юлыға торғайны. Уның менән һәр ваҡыт еңел була торғайны аралашыуы. Нинди генә проблема булһа ла, ул проблеманы хәл итеү яғында булды. Бына ҡайһы бер кешеләр бөгөнгө көндәрҙә ҡайһы бер кеше был минең мәсьәләм түгел дип кемгәлер япһарырға маташа бит инде. Бына Артур Шәйхетдиновичҡа ата-әсәһенән элек-электән буын-буындан бирелгәндер инде. Ул мин уны әйтермен илһөйәрҙәрҙең дә илһөйәре булған кеше дип. Һәм бына нинди генә сетрекле мәсьәләләр булһын, ул эшләрбеҙ, ҡарарбыҙ, ыңғайын табырбыҙ. Уның һәр ваҡыт менә шундай ыңғай яуап ишетергә тура килә торған ине. Һәм бер ваҡыт эш буйынса Артур Шәйхетдиновичты тапмайым. Шылтыратам, Артур Шәйхетдинович мен әйтәм. Аҙаҡтан телефонда алды инде, үҙе шылтыратты. Һеҙҙе тапмайбыҙ, бик тиҙ кәрәкһегеҙ хужаларға, һеҙҙе эҙләйбеҙ тибеҙ бит инде. Ғәйрелә камилна өйгә генә кереп сыҡҡан идем. Ҡыҙымды мәктәпкә оҙатырға кәрәк. Сәүәр командировкала ти, ҡыҙҙы уятып, һуңламаҫҡа мәктәпкә ебәрергә йыуындырып йөрөйөм ти. Бай ҡалай һеҙ бәхетле атайһығыҙ, ҡыҙығыҙҙы үҙегеҙ биттәрен йыуып йөрөгәс, мин әйтәм, шаҡ ҡаҡҡайным шул ваҡытта. Мин әйтәм, министр урынбаҫары шул хәтлек өйгә бер 10-15 минутҡа кереп, ҡыҙын мәктәпкә оҙатырға ла өлгөргән. Әлбиттә, бына уның менән хушлашыу бик ауыр булды. Беҙ Гөлнур Нуғмановна бер кабинетта ултыра инек бит инде хөкүмәттә эшләгәндә. Шул хәтлек көслө шәхес булған дип уйлайым инде. Аҫыл йөрәкле, рухлы, илһөйәр кеше генә түгел, ғөмүмән халҡы буйынса бик көслө. Кереп, беҙҙең менән матур ғына итеп иҫәнләште, һөйләште, хәлдәрҙе һорашты. Яра, мин бына отпуска алдым. Сибаяҡтарына ҡайтып китәм инде, бәлки тиҙ генә күрешергә лә тура килмәҫ дип әйтеп сығып китте бит инде. Шунан һуң мин аптырайым бит инде, күптән отпуска алмағандыр инде ул, хәҙер йыйылғандыр инде дип. Шунан ул сығып киткәс инде матур ғына хушлашып, Гөлнур Нуғмановна миңә әйтә инде, ләкин аңланығыҙмы ти, ул беҙҙең белән оҙаҡҡа хушлашты ти инде. Шул хәтлек тетрәндергес минут булды ул ваҡытта. Башҡа һыйпаҫлыҡ хәл. Бөгөн генә арабыҙҙа йүгереп йөрөгән, ҡояш кеүек балҡып торған кешенең күпмелер әҙ генә ваҡытта беҙҙең аранан китеп барыуы беҙҙең өсөн ҙур юғалтыу әлбиттә. Артур Шәйхетдинович үҙенең исемен мәғариф, республикабыҙҙың мәғариф тарихына алтын хәрефтәр менән яҙған кеше. Һәм бына хәҙер уның беҙҙең арала булмауы әлбиттә бик үкенесле. Уның исемен мәңгеләштереү тураһында ла уйларға ваҡыт еткәндер дип уйлайым мин. Сөнки беҙҙең андай аҫыл ирҙәребеҙ быуа-быуырлыҡ дип әйтә алмайбыҙ әле. Сөнки беҙҙең киләсәк быуындарыбыҙға тәрбиә бирерлек, ошо күркәм ғаиләнең башында торған ҙур ғаиләгә башлыҡ булған кешенең өйөндә лә, хужалығында ла, ата-әсәһен ҡайғыртып та, туғандарын да ҡайғыртып та өлгөргән кешенең, эшендә лә иң алдынғы рәттә булған кешенең беҙ оноторға хаҡыбыҙ юҡ. Һәм бына Сәрүәр, һеҙ ҡабул итһәгеҙ, мин һеҙҙе талантлы ижадсы тип беләм бит инде, мин сәскәмде ҡуйҙым тигәндә. Һеҙҙе бына ошондай батыр аҫыл ирҙәребеҙҙең ҡәҙерен белгән хатын булараҡ,
Ошо безнең милләтебезгә тагыла ир-егетләр бүләк иткән өчен, матур кыз бүләк иткән өчен, улар ата юлын дәвам итәрләр. Алар халкыбызга аталары күп хезмәт итәрләр дип уйлыйбыз. Һәм зур теләктәр менән һеҙгә без әле һеҙ менән эш буенча былай да һөйләшеп торабыз, аралашып торабыз. Бердәм булайык, бергә булайык. Артур Шәйхмәтшинең күрләре якты булһын, тыныс ятһын, балаларының казаныштарына шатланып, һеҙҙең уңыштарға шатланып ятһын. Исәнләргә исәнлек, таҙалык, бәхет теләйем. Бергә булайык, берҙәм булайык, милләтебеҙҙең күрке булайык бергә. Сәрүәр, риза булып ҡабул ит. Мин һеҙгә һоҡланып, бына ошондай халҡыбыҙҙың батыр, асыл ирҙәренең данлаған һәм уның ҡәҙерен белгән хатын-ҡыҙға ошо сәскә гөлләмәһен бүләк итәм килә. Ирһейәрҙәрҙең ирһейәре тип әйткәйнем, Сәрүәр. Был знакты беҙҙең ойошма исеменән мин ирһейәр дигән нагрудный знак. Рәхмәт. Хәйерле кис, ҡәҙерле дуҫтар. Бына бөгөн беҙ бик матур халҡыбыҙҙың йолаһына йыйылғанбыҙ. Киткәндәрҙе матур итеп иҫкә алыу хәтер кисәһенә. Уның яҡты иҫтәлеге тураһында бер-беребеҙҙең хәтерендә ҡалған дар тураһында уртаҡлашыу һәм ниндәйҙер кимәлдә уға рәхмәт әйтеү йола, бик матур йола. Шуға күрә Сәрүәр һеҙгә бына ошо йоланы атҡарғанығыҙ өсөн ҙур рәхмәт әйткә килә. Сөнки донъяла бит инде ҡайһы ваҡытта беҙ күрәбеҙ, ире теге донъяға китте, ҡатындар ҡайһы ваҡытта бөтөнләй онотоп ебәрәләр һәм ул бар ни дә юҡ ни һымаҡ. Шуға күрә һеҙҙең быны шулай итеп ҙурлауығыҙ бик матур, һәйбәт йола. Шуға күрә һеҙгә ҙур рәхмәт. Инде бына Артур Шәйхетдин улы тураһында һөйләгән ваҡытта, әлбиттә минең хәтерҙә уның бик тә булған эш барышы минең күҙ алдымда үтте. Әйтәйек, уны педагогия училищеһының директор урынбаҫары итеп билдәләгән ваҡытта, һуңынан директор итеп билдәләгән ваҡытта ла минең ҡатнашлығым булды. Шунан һуң инде отставкаға киттер алдынан Зөһрә Ягәнуровна мине, инде мин хәҙер кем менән эшләйем, үҙеңдең урыныңа берәй лайыҡлы кешене табып килтерһәң, шунда ғына һине ебәрәм тигән шарт ҡуйҙы бит инде. Шул мин күп тә уйлап торманым, сөнки күптән инде минең күҙ алдымда һәм шул уҡ ваҡытта уйҙа йөрөгән Артур Шәйхетдин улы бар ине. Ләкин ул бик баҫалҡы кеше ине. Бына шунда минең урынға бараһыңмы тип көсләй башлағас, ул ниндәйҙер кимәлдә риза булманы. Башта булдырып булыр микән, белмәйем, тип шикләнеп үҙенә шик-шөбһәләр. Әгәр дә шул урында берәй еврей булһа, тәҡдим итеү менән икенсе көнө үк шунда йүгереп барыр ине. Ә ул үҙенең бына мөмкинселеген бик ныҡлап, уйлап шул постҡа килде. Шуға күрә, бына әле иптәштәр әйтмешләй, уның үҙенең бына ошо бар булған булмышын ул һәр саҡ уйлап, еренә еткереп эшләргә өйрәнгән кеше ине. Әлбиттә, министр урынбаҫары булып эшләгән дәүер, моғайын уның иң ауыр дәүере булғандыр. Сөнки бына мин үҙемдең генә тәжрибәмдән сығып әйтәм, башҡа министр урынбаҫарҙары йыл буйынса бер-ике тапҡыр командировкаға сыҡһалар, уны ҙур хәбәр итеп һөйләйҙәр ине. Бына мин, ул бит инде минең бына шул эште ҡабул итеп алды, командировканан ҡайтып кермәй торған ине. Шуға күрә Артур Шәйхетдин улы ла командировканан ҡайтып кермәне. Сөнки әгәр дә ул етәкләгән бына өлкәне алып ҡараһаң, унда кабинетта ултырып ҡына бер нәмәлә сығарып булмаҫын ул яҡшы аңлай ине. Шуға күрә республика мәктәптәре ул,
Шул ук вакытта безнең милләттәшләребез яшәгән башка регионнарга сыгу, унда башкорт мәктәпләрен аякка бастыру, башкорт телен укытуды ничектер яйга, юлга салу, буны шуның мәшәкатьтәр оны ниндәйдер кимәлдә бәлки яндыргандыр да дип уйлыйм. Шуңа күрә уның бу эшләгән эшләре бүгенге көндә лә истә хупланып, әлбәттә хәтергә алырлык моменттардыр. Шуңа күрә мин уйлыйм инде, без үзебезнең шундай егетләребезне һәр сак үзебезнең хәтердә тотырга тиешбез, улар белән хуплана белергә тиешбез. Инде әле әйтелгәнчә исемен мәңгеләштерү турында әлбәттә уйлап карарга кирәктер. Чөнки кайһы вакытта күрәбез башка сфераларда ла, кайһы вакытта кылда кыбырдатмаган кешеләрнең исемнәре ниндәйдер уку йортларына, ниндәйдер учрежденияларга бирелә, бunda ысынлап та 7 ел буе көнен мәгариф дип янган кешенең исеме лаеклы урын алырга тиештер. Рәхмәт. Организован коллективом Педколледжа по поводу годовщины смерти Артура Шахидиновича в 2013 году. Спасибо им всем за доброту души и искреннюю преданность дружбе. Артур Сурин проработал в Уфимском педколледже номер 2 24 года. Опытный, талантливый коллектив учителей музыки и живописи стал для него школой жизни, мужской дружбой, навыков руководителя. Бок о бок работали с ним преподаватели колледжа: Игорь Алексеевич Бодунов, Роберт Мустафинович Султанов, Альберт Хамитович Манбаев, Роберт Абдрахманович Загридинов и другие известные личности. Среди нас ветераны педколледжа номер 2, заслуженные учителя Республики Башкортостан и Российской Федерации Федор Гаврилович Самигуллин, Мининур Хисмаевна Валиуллина, Лина Сагмановна Нигматуллина, Азгат Анварович Давлет-Кильдеев, Валерий Хаббулович Мустахиддинов, Тамара Шарифулловна Сайфуллина, Нелли Гельмановна Ямалединова. Когда вы показывали кадры, там прозвучали удивительные слова, которые я очень сильно запомнила и буду помнить всегда. О нем. Ведущий кто-то выступал, я не знаю кто. Он говорит, что Артур Шайхутдинович югірә иде койда койгы бар, кемнің койгысы бар. То есть он всегда уходил, бежал первым, оказывать помощь другим. Хотя я с ним работала 25 лет, 24 года в нашем педколледже, и до него, и после него. Но это не в обиду кому-то из наших директоров будет сказано. Но такого светлого человека все-таки найти не так легко. Говорят же, что, это, кажется, немецкий писатель Гейне говорил, что перед великим умом я опускаю голову, но перед великим сердцем опускаюсь, склоняю голову перед великим умом, а перед великим сердцем опускаюсь на колени. Людей с великими сердцами не так, оказывается, много, раз возможно опускаться на колени. Артур Шайхутдинович действительно был человеком с великим сердцем. Вот в педколледже я только беру годы, когда он 5 лет был директором. Хотя до этого в общежитии идешь к своим студентам, как классный руководитель или еще по какому-то мероприятию, всегда чувствуешь, там тихо, спокойно, уважительно относятся друг к другу, установлен порядок, человеческие отношения, добрые отношения между студентами.
Когда он начал работать в педколледже директором, я только этот период возьму, потому что о нем много говорили. Иногда видишь, что у окна Артур Шайхутдинович с кем-то из студентов разговаривает. Я уж понимаю, что он говорит с ним так потому, что при людях, при всех этого студента обижать или говорить какие-то не очень приятные слова нельзя. Он говорит мне, я ему сказал, почему ты обижаешь там кого-то, я уже забыла, ты ставь себя на его место. Вот это был его принцип. Прежде чем кого-то проучить, кому-то сказать замечание, ставь себя на место другого. Он говорил, что наш педколледж – это особый. Мы готовим людей, наш педколледж готовит людей особого склада. По специфике специалисты у нас, музыканты, то есть учителя прекрасного, музыканты и изобразительного искусства. Он говорил, что эти специалисты должны готовить людей с глубокой душой, людей, у кого глаза ярче видят человеческую беду, людей, которые должны быть всегда в готовности помочь другим. Не проходи мимо кого-то, не проходи мимо людей, которые нуждаются в твоей помощи. Вот это его не только любимые слова, это его любимое дело было всегда. Он честный, удивительно честный, исключительно уважаемый в коллективе и со стороны студентов, и преподавателей, в то же время удивительно скромный человек. Скромный, он никогда себя не считал каким-то, что может вести за собой людей, что могут его вот так уважать, любить по-человечески его. О том, как к нему относились наши, я только 2 эпизода назову. В мае, кажется, в мае, это еще не было конца учебного года, в 5-м году. И вдруг он объявил, или кто-то объявил ли, что скоро его переведут замминистром, это наше Министерство народного образования. А знаете, вначале мы растерялись, кто не знал это. Когда уже он встал и говорил прощальные слова нам, я видела в глазах у многих наших женщин действительно слезы. Особенно вот молодое поколение, которое с ним, возможно, выросло в одно время, особенно они буквально переживали мы за него. Конечно, мы знали, что он многого сделает там хорошего. Он будет так же работать, как у нас, но ему там пришлось, конечно, труднее. Это же министерство охватывает всю республику. Потом, он никогда не забывал ветеранов войны. В нашем педколледже в 1942 году находился штаб 214-й стрелковой дивизии. И в 2005 году мы решили обновить этот музей. Работали полгода, по воскресеньям, субботам с художниками. И в мае, к 9 мая в 2005 году, обновленный музей. Хотя маленькая комната, но там история этой дивизии, история 37 тысяч людей. Хотя мы по фамилиям столько людей не знаем. Когда этот музей мы заново открывали, выступал Артур Шайхутдинович, и в конце его выступления к нему подошел участник войны Ильюдинов. Он обнял Артура Шайхутдиновича, обнял, прижал к себе, плачет сам и говорит: Артур балам, сын бит изге кеше, кот коватлы, то есть многократно повторяет: ты ведь святой человек. Потом, еще, и говорит: Артур Шайхутдинович балам, мин сиңа озон гомер, тазалык, бәхет тілеймін. А после этих слов у Артура Шайхутдиновича, конечно, в глазах появились слезы. Я от имени этих ветеранов войны, этой дивизии, их всего 4 в Уфе,
остался в живых, а ходящий только один. А вчера один из них, Хусну Ризалов, был в Пелушилисе на встрече со студентами. Я говорю, а завтра иду я сюда, он знает. Он говорит, мне 95 лет будет скоро, а я ведь живу. А я никогда не забуду, как он опекал нас, начиная с 83-го года. Поэтому он говорит, скажите спасибо ему после 5 лет его смерти, скажите ему от нас, от имени ветеранов, огромное спасибо. Действительно, Артур Шайхутдинович, вам огромное спасибо. Спасибо, что вы были с нами. Спасибо, что мы были с вами. Да и потом наши преподаватели, особенно того поколения, которые работали или учились студенты с ними, мы говорим, что Артур Шайхутдинович, вы живы, живы в нашей памяти. И знаете, не только в памяти. Иногда он нам снится во сне. Мы приходим между собой и говорим, а я видела сегодня Артура Шайхутдиновича во сне. Вот так. Этот человек действительно удивительной чистоты, удивительной скромности, гуманной, настоящий гуманист. А сколько он хвастался! Бүгін менің сәрбәр телевизордан выступать ете. Қонағыз үйінде оның пьесасы бар яңы. Ол шуны сөйлейді. А знаете, вот так. Или вот менің Гүлназ тәпей кетті. Гүлназ же, это же Гүлназ тәпей кетті. Аяқ оклы башлады, значит. А у меня еще растут 3 богатыря. У него семья всегда была гордостью. Огромное спасибо. Сарвар Рашидовна, спасибо детям вашим, спасибо друзьям, родственникам, что действительно вы осмелились, нашли в себе силы вот такое мероприятие, не мероприятие, а событие организовать. Спасибо вам всем за это и вам большое спасибо. Stand up， 请别走，你答案还是 no。我的心被打碎，半空中闪着，闪着，我为你着了魔，四面楚歌没出口，绕一圈回原地，受困在爱的迷宫。你的美太耀眼，灿烂到太阳都快看不见，一瞬间蒙住了我的双眼，连眼前的烈火都会被你遮蔽的瞳孔，燃烧我所有感受。你像强的最强的 queen， 隐藏自的美丽让我太着迷。Dangerous, dangerous, she's so dangerous。盛开的 rose 伞蔓延在梦境，我用力挣脱它，另一方向逃离。Exodus, Exodus, it's my Exodus。Stand back, what's hold？ 心中的 domino， 为你都向前，连连都没这交汇，不摇头，就什么都没有用。我重重的叹息，全身都没力气。在脑海，你是手，你的话回音充满我世界，听不见除了你的所有声音。怎么说，全都进不了我的耳朵，我只想转身向你。你像强的最强的 queen， 隐藏自的美丽让我太着迷。Dangerous, dangerous, she's so dangerous。盛开的 rose 伞蔓延在梦境，我用力挣脱它，另一方向逃离。Exodus, Exodus, it's my Exodus。你的形象，透明的城墙，我是唯一的囚犯，牺牲自由召唤。我为你而疯狂，不会再说谎，为你而心动，为你心痛。She's dangerously， 我在你怀里是懦弱的 king， 我就放弃所有为了拥有你。Dangerous, dangerous, she's so dangerous。你的怀里就逃脱路径。
Сегодня, конечно, такой грустный вечер, но настолько он светлый, как светла память о Артуре Шахетдиновиче Сурине. Спасибо, Сарвара Рашидовна, за такое замечательное действие в память о прекрасном человеке. Мы очень тесно общались как руководители. Первоначально Артур Шахетдинович был заместителем по учебной работе, и он был у нас действительно ведущим руководителем всего содержания образовательного процесса среди педагогических колледжей. Он всегда ездил на проверки, он всегда очень честно, бесстрастно, абсолютно без обиды людей направлял их на, в общем-то, выполнение тех нормативных обязательств, которые приняты у нас. Он был очень хорошим коллегой. Когда он стал директором, там настолько проявилась ситуация успеха, вот и потому что это было при мне, я это видела, я это понимала, что если бы он оставался директором, не ушел бы педколледж в БГПУ однозначно. Он бы, конечно, его не отдал никому, потому что коллектив сильнейший, умнейший. Вот сидя здесь, я не все, конечно, понимала, но тем не менее я анализировала, сидела и поняла вот что. Это глубокий профессионал своего дела. Ведь он разные занимал должности, но в каждой должности он был очень компетентен. Он делал все изнутри, своим сердцем, своей душой, своим пониманием дела. Когда я с ним встретились, мы соприкоснулись в профессиональной деятельности, я была убеждена, что он закончил худграф. Я никогда бы не подумала, что закончив агрономический техникум, закончив биологию и химию, человек настолько был погружен в искусство, в культуру, так красиво, интеллигентно себя вел, так красиво представлял свой коллектив, так знал свое дело. Но это, конечно, дано немногим. Грустно, конечно, что он ушел так рано, но там, наверное, тоже нужны хорошие люди. Говорят так. Поэтому передаю привет еще и всем здесь присутствующим, Артуру Шахетдиновичу, от Галины Михайловны Давыдовой. Она, к сожалению, не смогла прийти, потому что они рука об руку работали вместе. Хочу сказать, что вот такой вечер нужен для тех людей, которые всего себя посвятили служению людям. Светлая память об Артуре Шахетдиновиче. Қадірлі тәштар, Раштаблайт Байтарабиля. Хотя бы за то, что в этом зале присутствуют прекрасные люди, мастера своего дела, заслуженные люди, умные, не побоюсь сказать, заслуженные, пользующиеся авторитетом в республиканском масштабе, можно дать уже высокую оценку по их словам и вообще за уважительное отношение с своим присутствием Артур Шахетдиновичу. Мен 1952 жылда Хайбулла району, Мотор Хайбулла району, Мотор төпкүлүндө, Вайзам ауылында Шахетдин менен Хадиса гаилесинде малай туа. Ол Кудайдан берилген бала була. Табиғаттан, Хайбулла табиғатынан. Шол вақытта мен көз алдыма келтірем, ол көздерді ысындала шулай айтып санайым, әсәһел атағала бір кескене балаға құлағына әйткәннәрдер. Улым бұл дүнияға келдің, бәхетле бол инде, ақыллы бол, кішілекле бол келешекте. Кішілекле болған кіші хор болмай,
аны яраталар, ул кыланып яшәй, уйылмай берәүдән дә. Балам, тырышһаң, югары дәрәҗәгә итерһең. Яме балам Артурым, дип әйткәндер, әлләсе мәртәбә дип мин күҙаллана килтерәм. Һәм ул алардан һүҙен аҡланы. Шулай бала булып сыҡты. Алтын Хәйбулла төбәгендә алтын бала, Хәйбулла районы алдында алтын кеше, ул Мәгариф министрлығының алтын кешеһе булып эшләгән кеше. Аның менән аның турында ниндәй генә һүҙләр әйткәндә артык булмай. Накая саҡта әйтәләр бит. Ошо мәҗлес өчен генә булһа булмаһа матур һүҙләрҙе әйтергә туры килә инде дип әйтәләр. Ә мин әйткән һүҙләр ул ысын йөрәктән, честный һүҙләрем минең йөрәктән сыҡҡан. Ошо яшәмәй итеп алдай торған возраст түгел, дөрөҫөн әйтәм. Шул тикле кешелекле булды. Әйтәләр, мына кешелекле булды дип. Алай гына әйтеү етмәй ага. Иркен күңелле булды. Ул йөҙәр кешегә ярҙам итте. Эш урынына барһаң, өлгөрә алмай, эше күп. Бер нисә кешенең эшен йөкмәп ултыртып ҡуялар. Шул ваҡытта ла ваҡыт табып, тороп, ултырғысынан ҡулын һуҙып килеп, һаулы һорашып, ни хәл, нисек салауат еден әйтеп миңә. Йомошың ниндәй, йомошлайым дип, мәдәм йомошым юҡ, һәр бер ваҡытта йомош менән йөрөп булмай, хәл бирергә кердем. На командировка килгән икән, шулай менә беҙгә килеп искә дип, өҙөлөп нитеп торған кеше. Йөҙөнән ятлылыҡ, кешелеклек бөркөп торҙо ул кешенең. Улай кешеләр һирәк. Мин яңы әйттем бит әле, маҡтауҙан түгел, теге ради красного спасателя, анан түгел, ысында ла прекрасный человек. Бөтәбеҙгә йылы өләшергә, ашыҡтың һин төшөп йән тиргә. Изгелегең тейҙе бөтәбеҙгә, өлгөрмәнек рәхмәт әйтергә. Һин өлгөрҙөң ерҙә бөтәһенә алдан өлгөрҙөң, шатлыҡтарың ихлас бүлештең һин, ҡайғылыға башлап йүгерҙең. Терәкһеҙгә терәк булып торҙоң, ярып әйттең ғәҙел һүҙеңде, заманыңдың ыжғыр елдәренән йөрөмәнең бороп йөҙөңдө. Аҙаҡҡаса янып йәшәнең һин, бер яугиры булдың был ерҙең, һиңә күпме рәхмәт әйтәһе бар, ә һин көтмәй китеп өлгөрҙөң. Ҡәҙерле дуҫтар, хәйерле көн. Әлбиттә, бик күңелләр тулған мәл, шундай тулҡынланыу тоям, сөнки ысын изге кеше ине. Мына башҡорт халҡында шундай тәрән фекерле, эске, тәрән мәҙәниәтле кешеләр күп. Беҙ шулар менән ғорурланабыҙ. Ул беҙҙең халҡыбыҙҙың ысын ир егете, ысын улы булды, әлбиттә, изге кеше. Хатта мына мин иҫкә төшөрәм, ул бит министерство эшләгән ваҡытта яҡындарына йөрөп Ҡурған, Екатеринбург, Челябе, Магнит генә түгел, ә йыраҡҡа ла барып, шул Салауат Юлаев ерләнгән Павловский ерендә, Прибалтикаға барып, Себер өлкәләренә сығып, беҙҙең телебеҙҙе күтәрергә тырышты. Шундай күп көс һалды. Уның бөтөн ғүмере ана шул үҙенең халҡына хеҙмәт итеү беренсе сираттан. Ғаиләһе шундай изге ата ине. Мин бер ҡасан онотмайым, беҙ аҡыл китә торғайны, Рәшит олатай, ул миңә етнәй булды инде, Сурин Артур етнәй беҙгә була. Ул йылда Күгәсен районына ҡайтып, шул ҡайтҡан көндө, әлбиттә, Рәшит олатай Гәүһәринәй шундай табын йыйып, уны ял итергә тырыша торғандан, ә ул бөтөн эшен ташлап, юҡ, әйҙәгеҙ, өйҙәлә эште бөтөрәйек. Бер ни дә байрам итеү түгел. Һәм беҙҙе лә Ринат ҡустыны, Илшат ағайҙы, Рамазан ағайҙы, Наил мырҙамды беҙҙе барыбыҙ ла йыйып бесәнгә йәки утынға, беҙ ҙә шунда ярҙам итеп йөрөй торғайныҡ. Беренсе сиратта ул ярҙам итергә тырыша торғайны. Шундай мына кеше күңелле кеше була торғайны. Һәм дә мына уҡырға килгән ваҡытта ла, педагогик колледжда, Кираҡ
райондан келген егеттер бетінде, ауылдан келген егеттер. Ол күнде хикан үнсі жылдар, уақытта ол ябай оқытусы, күнде ятақта біздің этажға меніп, біздің хәлләрді хорошып, біркімді хәлді инсектор бітнайм, қысмаймын, инсектор хәлді обижать етмәйм етіп хорошо тұрғайны бақыр. Гілді бізді шындай өзінің тірек болып, қол астына алып, бізді өстерді ету. Ол біздің ұсын оқытусы, ұсын тәрен маған әлі оқытусы. Һәм ол бүйік дұс. Ол меңе мына едінәгіне түгіл, бізге едінәгіне түгіл, бүйік дұс. Сөнки түрлі тұрмыштың темаларына біздің мән үйлеші тұрғайны. Менен даже хатта мына бүйік грек философы Сократынан сабырсадым келе. Сөнки ол шулық министерствола бүйік фәни кішілер менен, олардың нендедір фән тілі менен үйлеші білген кіші бетінде, аралаша тұрған кіші. Шулық вақытта, ябай, бұдан менен шулық бісәнлікті балық тұтқан вақытта, ол шундай ябай халық менен ябай тілді үйлеші тұрғайны. Ол бүйік кішілердің сифаты. Артур Игнай шундай бик тәрән сифатларға ия кіші. Һәм бына бүтін туғанлар исеменен дә зур рахмәтләр Бірінші сираттан Сәурапай хиңә, сөнки шулай итеп оның тәрән хәтерен ондай бейіклігі үтәріп, туғанларды, достарды, коллегаларды егеп алғанығы өсін. Бүтін ғайлабезге зур рахмәтләр.